peatreener Kaido Koppel. Kaido, täna 0-3 kaotus. Kuidas sa ise mängu kokku võtaksid? Sooviks täpsemalt küsimust. Ja, et see on natuke liiga üldine võibolla. Ehk siis täpsemalt küsimust teid. No, kuidas oma meeskonnaga rahul jääd? Kuidas oma meeskonna esitusega täna rahul jääd? Proovime niipidi. Noh, meeskonnale etteheiteid ei ole. Et mängijad pingutasid korralikult. Nägid vaeva, et tehniliselt teha asju korrektselt, kui rääkida palliga mängust. Nägid vaeva, et ilma pallita vasta selle probleemi tekitada. Et selle koha pealt meeskonnale etteheiteid ei ole. Loomulikult soovime järjest paremini neid asju teha, sest et 0-3 ei paku meile hea meelt, et saaks võite ka. No, tundus, et see punane kaart võis olla üks suur murde koht mängus. 70 minutil alles see esimene värav löödi, et kui palju see mõjutas? Oli see selline murde koht sinu meelest ka? Oskutad mul öelda siis punase kaardi minuti? Oli äkki 57, võib-olla. No jah, et see oli kindlasti mängu murdepunkt, et Paide on hea võistkond, meil on ka päris head mängijad, aga hea võistkonna vastu vähemuses mängimine, see ei ole mitte kellegi jaoks lihtne ülesanne, et loomulikult see tõi mängu väga suure muudatuse. Tristan Koskor alustas täna pingi pealt, oli see lihtsalt taktikaline lüke, et mängu natuke teistsugust või rünnakul natuke teistsugust jõudu tuua. Jah, täpne hinnang. Olgu, aitäh!